အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် 2D material reorder question လေးကိုဘယ်လိုဖြေမလဲဆိုတာကိုကြည့်လိုက်ကြရအောင်ပထမဦးဆုံး skimming and scanning လုပ်မယ် skimming and scanning လုပ်တာကဒီစာပိုက်ဒီဘာအကြောင်းအရာဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုသိအောင်လုပ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီစာကြောင်းတွေကို skim and scan လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာ physics 2D computer researchers quantum computers quantum materials quantum computers electronics research ဆိုတော့ဒီစာပိုက်ဒီ computers quantum material 2D နဲ့ researchers တွေရဲ့ research လုပ်တဲ့အကြောင်းဖြစ်တယ်ဒါပြီးလို့ရှိရင် topic sentence ကိုရှာမယ်The researchers explore the physics behind the 2D state of the explorer လို့တယ်ဆိုတော့ဒါဒီ topic sentence ဖြစ်နိုင်လောက်သေးဘူးပေါ့နော်သူ behind the 2D state ရဲ့behind နောက်ွယ်ကပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီဟာဒီ topic sentence ဖြစ်နိုင်သေးဘူး all the researchers agree that this work and this work ဆိုတာဘာကိုပြောတာလဲမဖော်ပြထားသေးဘူးဆိုတော့ဒါလည်း topic sentence ဖြစ်နိုင်ဘူး New two-dimensional quantum materials have been created. One of the key challenges of such research, okay, such research, research could be every research case. Topic sentence so Dimaga 2D so abbreviation bare no dimaga 2-dimensional so abbreviation method ya ashega aginame so di ha di topic sentenceဟုတ်တယ် New two-dimensional quantum materials have been created with breakthrough electrical and magnetic attributes that could make the building blocks of future quantum computers and other advanced electronics so da pi lo shin yin di ma abbreviation method the researchers explore the physical behind the 2D state the 2D two-dimensional of novel material and determine they could push computers to new heights and height of speed and power so the researchers they are the harigo explore look there so researchဖြစ်မယ်နော်such research the researchဒီမှာ explore လုပ်တဲ့ researchဆိုတော့ဒီဥစ္စာဒီနောက်တူနဲ့အသွဲပေါ့ဆိုတော့နောက်ဆုံးကဒီဥစ္စာ this work ဆိုတာဒီ research လုပ်တဲ့အလုပ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ research လုပ်တဲ့အခါမှာ challenges တွေကဘာတွေဖြစ်တယ်လဲ handling and analyzing minuscule material symbol ဒီဟာသူတို့ challenges တွေပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါပြီးတော့ all the research agree that this work ဆိုတော့ဒီမှာသူတို့ research လုပ်တဲ့အလုပ်ကိုပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီဆိုတော့ဒီ reorder လေးကိုစစ်ကြည့်မယ်Okay reorder အဖြေလေးကအကုန်လုံးမှန်သွားပါပြီဆိုတော့လွယ်လေးနဲ့ဒီမှာသူ့ရဲ့ method လေး pairing method လေးကိုသုံးလိုက်ပြီးမှ reorder ကိုဖြည့်ရှင်းလိုက်တဲ့အခါမှာအချိန်တူတူနဲ့မှန်ကန်တဲ့အဖြေကိုရရှိတာကိုတွေ့ရတာဖြစ်တယ်အားလုံးကိုနားထောင်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်